Pamasko po. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle all the way, jingle. Te, tagay ko kwarta, te, maluoy ka, te. Please. Balik na lang ko kanta, oy. Sige na, good, please. Makanta ko balik. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Di oy, dalo kay ka, promise. Madto na lang ta dito sa dato. Guys, oy, dito ta mo kanta. Let's go. Dito ta mo kanta, guys, kay daghan kay mga tao. Sa man yung mga disco na diha, guys. Sugo na ta dre. Jingle bell, jingle all the way. Jingle all the way, so jingle all the way. Jingle bell, jingle all the way. All the way, jingle all the way. Oh, last Christmas, I gave in your heart. Wala dyan ko gihatagan og kwarta. Sundlo na to, be. Last Christmas, I gave in your heart. Happy this day, I went away. Oh, hey, I went away. I don't know, so holding up. Dre na ta, guys. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Klaro ay di kusog na kaya kung tingog, di sila kadungog. Jingle all the way. Gwapa kay ng baye. Palibak na mo diya kay di mo hatag kay ilabay na ko sa kanal nal. Ilang tagyan na dili mo hatag katong baye. Ilabay na ko og kanal. Undang lagi siya kani reset ka na daw o baye ang putlupay kay laki sa avatar Roblox kay baye. So guys, kumato na ko dito sa guys, so dado mo nga na po ko kuan guys, no, kana mga ilabay na ko dito sila dili sila mo hataw o mga kuan guys. Di sila mahatag og kuan guys, o kan 5 bisan 5 piso ra dalo alag ang tagian na daluon kayo sa Brookhaven dato kisila dito sa personal pobre. Tinood guys, comment lang ha. Bye, thank you for watching guys. Subscribe sa ako aga sa video na ako guys, sa di man ko maldita guys. Bye. Thank